Ваша еда, мой господин. Ты ведь меня за еду любишь, да? Ты меня за еду любишь? Да. Да. Алмағыҙ, күрҙеңме? Мин спокойно городта ашай алмайым, эсә алмайым, спокойно йөрөй алмайым. Бөтәһе лә мине таныйҙар, представляете, ми дуҫтар? Үтеп китәләр, уже ҡарайҙар прямо. Теге ваҡыт вообще, знаете, какая интересная история была? Беҙ төшөрҙөк Риналь менән вайн городта. И беҙгә кәрәк ине бер алкаш мужик. И прикиньте, беҙ бер алкаш мужикты таптыҡ. Теге беҙҙән за съемки вайна һораны бер бутылка араҡы закуска менән. Риналь барып магазиндан әп килде бутылка араҡы. И беҙ торабыҙ икән дворҙа. Теге мужик бутылка араҡыны сығарҙы ла. Рәхмәт, миңә ошай тотҡан да араҡыны. И бер подписчица китеп бара. Күреп ҡалды ла. Ошай китеп бара. Һеҙ күрһәгеҙ нисек ошай китеп бара, ошай китеп бара. Моны әйтеп тор, представляете, чуть столбҡа төкөлмәне. У нее глаза чуть на лоб не полезли, прикиньте. Минең эргәмдә алкаш тора шешенеп бөткән, бутылка араҡы менән мин торам эргәһендә, прикиньте. Вот что обо мне подумали? Вот ты говоришь, обращайтесь ко мне. Обращаются вот не за съемками, а знаешь, что просят? Что просят? Вот угадай. Не знаю. В смысле? Что-то другое просит? Как мужика, что ли, что-то? Нет, научить снимать. А, научить Что снимать? за мысли? Блин. Я думала, тебе пристает баба. Реналь женатый, дуҫтар. Не приставайте. Но у нас свободные отношения. Что, правда, что ли? Ой, отцы, покажи вот это. Давай, бесстыжие глаза покажи. Свободные отношения, прикиньте, дуҫтар. Сейчас будет советы начинающим блогерам. Мына Риналь специалист, хәҙер һеҙгә бер нисә совет бирәм ти. Давай, Риналь, что дашь? В общем, смотрите, даже если посмотреть на российских звезд, да, как они набирают миллионы подписчиков. У них есть две темы. Это скандалы, что-то случилось, кто-то обидел, с кем-то подрались, там, поругались и так далее. Второе – это отношения, там, любовь, там, секс, дети. Вот, Секс. да, две составляющие. Это все, что интересно людям, как животным. Только вот эти инстинкты. И если вы будете периодически в своих reels, там, в сторис затрагивать такие темы, то у вас блог будет очень быстро расти. Но не обязательно это делать вот в таком ключе, что должно быть плохо. Бывает и хорошее. Вот не стесняйтесь там, если вам подарили цветы показать, если у вас там ребенок что-то интересное делает, это другим людям интересно. Вот как ты привела пример, в деревне соседи через забор друг за другом подглядывают, потому что им интересно, как живет вот этот человек. Интриги, скандалы, расследования кешеләр яраталар. Очень яраталар. Я это поняла, дуҫтар, когда ни, скандал булды бит с ресторанами. Минең охваттар ике мәртәбә күтәрелде. Это о чем говорит? О том, что люди очень любят скандалы. Конечно. Хәҙер беҙгә для вайна надо ни, велосипед. Риналь уже тапҡан велосипед. Вообще, теге Риналь ныҡ коммуникабельный кеше. Все вопросы моментально решают. Если мин ныҡ крутой блогер булып китһәм, миллионник, Алла бирһә, может быть. То мин Ринальды продюсер итеп үҙемә алам. Тебе наоборот сейчас надо, чтобы А, стать. да? Да? Я только тоже вчера об этом думал. Да? Вот, короче, Ринальды скоро продюсер итеп үҙемә алам. А что делает-то продюсер? Ну, ведет к миллиону. Да? Давай, веди меня к миллиону. Первое, надо разводиться. Разводиться? Зачем? Нужны скандалы. Не дай бог такого продюсера, юҡ мин алмайым. Велосипед арендаға эҙләп чтобы вайн төшөрөргә. Ну, короче, ҡара, бында күпме велосипедтар на любой вкус и цвет. Нет, почему кататься будем? Там же есть вначале, я и катаюсь же. На меня? А что на меня? Особенный какой-то нужен, что ли? Ничего себе. А это как убирается? А, назад? Вот. Вот это сцепление. Это цепление? А что такое цепление? Это тормоз же? Ҡара көләләр. Я просто давно не каталась на велосипеде. Ну, так лет 20, да? Да. Короче, дуҫтар, представляете, оказывается, велосипед это выбирает по росту. Мына шуны яңы саҡ белдем, прикиньте. Нисәмә йыл йәшәп был донъяла белдем, что по росту выбирает велосипед. Мына, короче, дуҫтар, выбрали велосипед. Ошо буласаҡ вайнда. Сколько стоит аренда велосипеда? 200 рублей в час. 200 рублей в час? Всего? Всего. 200 200 рублей в час, представляешь? А если һин өс сәғәт йөрөһәң, это 600 рублей в час, что ли? 700 рублей целый день можно ездить. 700 рублей целый день? да? А. Что там, инструктаж надо? Инструктаж? Прикиньте, оказывается, еще инструктаж үткәрәләр, что велосипедта йөрөргә, прикиньте. А что, ну-ка давайте инструктаж үткәрәләр, послушаем. Че? Или алданығыҙмы? Впервые вижу. Даже звонок. У тебя какой велик-то раньше был? Я не помню. Урал? Зеленый? Урал. Зеленый у меня велик был. Ты катался вот так через раму? Да. Блин. Смотри, это не убирай. Вот тут убралось. Сейчас я поеду. Блин, а если я упаду? Смотри, он какой высокий, инәң башы ҡара. Как ездить на нем? Ты чё? Понимаешь? Может, сиденье надо спускать? О, вот так. Бляха, муха. Я упаду. Ну какой-то неудобный вообще. Может, без седла? Блин. Пока. Бөтөн кеше миңә әйләнеп әйләнеп ҡарай, прикиньте. Был что за дурак велосипед менән йөрөй инде. Дураки, что ли, велосипедисты? Все, опять сейчас тебя обосрут. А, ана как раз велосипедная дорожка. Һине бөтөн Башҡортостан белә по налогам. Ана егет килеп туҡтаған да, это же вы блогер, который налоговой заинтересовался. Из-за налогов из Москвы приехал, про налоги узнать. Понятно. Платите налоги и Да, спите да, да. спокойно. Пишет, испугались аж даже. Да, конечно, испугались инәң башы. Представляете ма, беҙ әле бына теге вайн төшөрөп йөрөйнөк Риналь менән бит. И по сценарию, типа мин үлгәнем. И ни асфальтта ята инем бит. Беҙ бит вайн төшөрәбеҙ, прикол. Бер кешеләр скорый саҡыртҡандар, представляете? Это вообще кошмар. Яра милиция саҡыртмағандар инәң баштары. Вот бы нам попало, да, Не, Риналь? прикинь, если мои номера сейчас сфоткали и в Блин. полиции типа украл велик. Блин. Оф, Алла, вот такая вот история, дуҫтар. Мин бында уйланым, уйланым да, и ни, решила все-таки Ринальда ни, нанять продюсером. Или это я неправильно сказала? Чего ржешь? Да ты вообще ветреная. Почему? Ты 5 минут назад говорила, что не хочешь. У меня 7 пятниц на неделе. Короче, Риналь әйтә, һиңә үҫер кәрәк. До миллиона меня доведут, тигәс, мин ышандым да и решила Риналь менән работать. Теперь он мой продюсер. Вот, белеп, белеп ҡуйығыҙ, белмәһәгеҙ. Все через моего продюсера решаем мы теперь, да. Every dream that I dream is the float on by. Тешемә тейҙе. О, Беҙ тәбиғәт ҡосағына сығып китеп барабыҙ, природаға. Ну, пока что китеп барабыҙ, весь тейәнгәнбеҙ. Но пока что белмәйбеҙ, ҡайҙа именно барабыҙ. Представляете ма? Мы, наверное, только так делаем. Может, уның һымаҡ кешеләр беҙҙең һымаҡ тоже барҙыр, белмәйем. Я знаю, куда идти. Самое главное, беҙ китеп барабыҙ. Я знаю, куда. Өфөнә сығып китеп барабыҙ, а там уже решим. Куда едем? На Кудыкину гору. На Кудыкину гору китеп барабыҙ, дуҫтар. Ай, ҡыҙыҡ. Асылгүлдең һыуы һайыған тиҙәр. Шуға беҙ сомневаться итәбеҙ. Опять, мына һиңә ҡалдырҙым Адыш. Что, издеваешься? Улыбайся. Был самый тәмлеһе. 70. Бәлештең төбө һымаҡ, самый тәмлеһе, ва? Кил тәмле лә. Ну, пожалуйста, уже бит, мин уже һыймай, Альберт. Ну, һыймай тим дә һуң. Ашап алмайым. Альберт в противогазе, дуҫтар. Скажи подписчикам, почему ты в противогазе. Ну скажи сама. Ну скажи, почему ты в противогазе. Короче, дуҫтар, Альберт уфырҙы. Алдасы. Алдасы. Альберт уфырҙы это. И уже үҙенең уфырған иҫкә алып, уже ултырған була. Алдасы. А мин защитка барған тейешмен, да? Вот алдасы. Ысын әйтәм. А ты нимә? Я әйтәм. Һин уҫырҙың. А? Һин уҫырҙың. Бөтөн Башҡортостанға һөйләйем, что мин уфырҙым төштө. Ну, һин уҫырғанһың. Мин уфырманым вообще-то. Вообще уфырманым. Мин просто тоҙло ни ашап ултыра инем. Балыҡ. Һин балалар. Килеп еттек Аслыкүлгә. Ҡарағыҙ, какой закат. Бер хәтәр шәп кенә матур ғына урын таптыҡ бит. Ағастар араһында, ана теге яҡта ағастар бит инде. Унда весь забито, прямо как настоящий һабантуй һымаҡ. Даже машина ҡуйырға урын юҡ. Палатка өҫтөнә палатка ҡуйып бөткәндәр. Вообще хәтәр ныҡ кеше күп. И бына единственный бына беҙ урап килеп бит ошонда бер урын таптыҡ инде. Бында ни кеше әҙерәк инде. Но, конечно, нимәһе насар, дуҫтар, бында ни ағастар юҡ. И иртәгә капец ҡыҙҙырасаҡ инде бында, прикиньте. Бына ҡояш бында байый ҙа, иртәнсәк бында торһа, бында капец эҫе була. Короче, бына бер урын таптыҡ, дуҫтар, ҡарағыҙ. Бында кешеләр ҡалдырып киткәндәр үҙҙәренең мусорҙарын. Ҡарағыҙ, яма ҡаҙығандар ҙа, и весь мусорҙы ошонда һалғандар. Алар, наверное, подумали, что ни пластиковый бутылкаларҙы ерҙә ятһа серей тип уйлағандар, наверное, скорее всего. И бына унда ҡалдырғандар. Бына ҡарағыҙ, дуҫтар. Ой, нисек матур. Просто мега шикарный закат. Вообще круто, ныҡ матур, дуҫтар. Хәҙер будем распаковываться. Бына Альберт һалған яңы өҫтәл менән стульчиктар. Кстати, ҡарағыҙ, дуҫтар, беҙҙең машина загружен нисек. Был юлы әҙерәк әле әйберҙәр. Беҙ даже үҙебеҙ менән таба алдыҡ. Иртәнсәк завтракка күкәй жарытып ашарға. Тазик алдыҡ, таҫтамалдар менән аяҡтар йыуырға. Продуктылар, палатка. Ниндәй палатка йыйыр кәрәк, а? Палатка йыям да шарап ҡуям. Ай, короче, Альберттың эше ҡаты. Иң тәүҙә йыя палатка, и шунан һуң ашарға бешерә. Блин, бәләкәй бысаҡ алырға онотҡанмын картоф әрсергә. Так что, дуҫтар, башындай бысаҡ менән хәҙер иң тәүҙә картоф әрсебеҙ. Бешерәбеҙ ужин. Ужинға беҙҙең буласаҡ отварной картофель и шашлыки. Все на скорую руку. Альберт уже бына яғып бәрҙе шашлыкка костер. Бында спокойнейрәк, кеше әҙ. Пока что серәкәйҙәр не замечено, дуҫтар. Но элек бына теге беҙ ятҡан урында, ҡайҙа теге ағастар күп, елкалар, унда травить итәләр ине. А был ерҙә асыҡ урында, дуҫтар, беҙ ял иткәнебеҙ юҡ ине. Так что пока что белмәйбеҙ. Травили тут, не травили. А тегендә бит даже себен дә юҡ, серәкәй ҙә юҡ. Вообще буҡ та юҡ ине, вообще шәп урын ине. Бында какой-то бер сумасшедший балалар һыу төшәләр. Кискә табан вообще бында, оказывается, күл буйында ныҡ һыуыҡ һыуытты үтә. Ә мин йылы кейемдәр алмағаным. Мин өшөп йөрөйөм, алар шарылдығы сығып һыу төшәләр. Представляете? Альберт, дуҫтар, уже шашлычок замутил. Бына шашлык жарып ултыра, ҡарағыҙ әле. Бындай матур вид, закатҡа ҡарап, күлгә ҡарап тороп, Альберт шашлык жарып ултыра. Бына, дуҫтар, уже палатканы беҙ ҡуйҙыҡ. Бына беҙҙең машина. Кешеләр вообще йылы куртка кейгәндәр. Куфайка белән. Беҙ шортта ултырабыҙ. На море. Беренсе тапҡыр менән мин үҙемдең кейемде алмаған инем. Бер нәмә йыймаған. Всегда үҙем йыйҙым үҙемдең кейемемде. Вот һиңә урок бар. Икенсе тапҡыр үҙең кей үҙеңдең кейемеңде. И еще, Альберт, дуҫтар, эштән һуң вообще ныҡ асыҡҡан. Асыҡтым, асыҡтым, үләм тип тик йөрөй беләм. И мин бөгөн ашамағанмын. Бер тарелка аш. Ашар кәрәк ине. Ты же на диете. Ты же на ПП. Голодание это полезно. Әсәй әйтте бит. Голодание это полезно тине. Но эш эшләгәндә физически голодать булмай. Ну то ябығаһың. Мин һине уйлап, между прочим. Бер бер бешермәнем. Короче, дуҫтар, мына ҡарағыҙ, наш ужин. Мына һуған, помидор һәм шашлычок. Нисек тәмлеме? Кил, һин шашлык жарттың да үҙеңде маҡтай маҡтай ашайһың. Какой-то кормовой һуған булған. Кемгә китә тиһең? Ана, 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 жук. Кем ул? Ана. О, вот ул ҙур ям башы. Мин бысағым юҡ та һуң. Ха, бирәм син. Ну, рәхмәт. Будем как кушать, как аристократы. Все, дуҫтар, бәрәңге бешеп сыҡты. Хәҙер һыуын һалҡытабыҙ ҙа. Эх, не ашай белә. Альберт бында ни, ана түмәрҙе яра алмай, представляете мы? Бер бәләкәй генә балта алған да. Колун алып килер кәрәк булған ти. Давай, давай, не шул бер түмәр менән, если не сможешь справиться, бөтөн ни подписчиктар һинән көләләр. Эйе. Беҙ бында килгәндә үтә шул утын ята ине и мусор ята ине. Целый бер яма пластиковый бутылкалар, вообще офигевшие мордалар. Ну, офигевшие мордалар тип әйтәһең, дуҫтар. Ну, разве так можно пластиковый бутылкаларҙы ямаға тултырып киткәндәр? Они что, думают, ямала пластиковый бутылкалар разлагаться итә, что ли? Стыд и позор. Килеп рәхәтләнеп природала ял иткәндәр ҙә и мусор ҡалдырып киткәндәр. Беҙҙең бит инде йылда традиция Аслыкүлгә килергә. Ә былтыр, дуҫтар, мин килә алманым Аслыкүлгә, потому что беҙ уже енеп бөткәйнек, икенсе көнө таң тишегенән сығып китергә тейеш инек Аслыкүлгә. И именно шул төндө, төндә минең ауырта башланы эсем. И как в итоге оказалось, бит инде минең аппендицит шартлаған булған. Представляете? Шмяк весь эсәктәрҙе өҫтәлгә вываливать иткәндәр ҙә. Ну, нет, чтобы сразу шунда ведь инде жирҙы әҙерәк убрать эстән үтә. Поленились. Это Альберт. Иглинский. Нимә ти? Лентяйҙар ти Альберт. Минең жирҙы убирать итмәгәндәр. Мине операцияға алып киттеләр бит инде. Минең последний һүҙҙәрем перед операцией булды. Альбертҡа әйттем. Мин әйтәм, мине көтмәгеҙ. Мине, мин әйтәм, хәҙер будут оперировать. Һеҙ, мин әйтәм, китегеҙ Аслыкүлгә, потому что Азалия уже әллә ҡасандан көтөп йөрөй ине. Әсәй, Аслыкүлгә ҡасан барабыҙ, ҡасан барабыҙ тип. Шуға йәлләнем дә, мин әйтәм, китегеҙ. Какой толк, мин әйтәм, һеҙ мине өйҙә көтөп ятағыҙ, миңә операция эшләгәнде. Альберт. Юҡ, мин унда ятмайым. Кил. Кит, юҡ, мин унда, мин вообще. Йылы. Ай, ята белмәйем. Мин һине йылытам, рәхәт. Осороп мин. Нимәгә уфырып, ул һин уфырып йылытаң кеше. Мин түгел.